Fudī et Aurēlī, comitēs Catullī, sīve in extrēmōs penetrābit Indōs, lītus ut longē resonante Eōā tunditur undā, sīve in Hyrcānōs Arabāsve mollīs, seu saccā sagittiferōsve Parthōs, sīve quae septemgeminōs colōrat aequora Nīlus, sīve trāns altās gradiētur Alpēs Caesaris vīsēns monimenta magnī, Gallicum Rhēnum horribile aequor ultimōsque Britannōs, omnia haec, quaecumque feret voluntās caelitum temptāre simul parātī, pauca nūntiātē meae puellae nōn bona dicta. Cum suīs vīvat valeatque moechīs, quōs simul complexa tenet 300, nūllum amāns vērē, sed identidem omnium illī arrumpēns, nec meum respectat ante amōrem, quī illīus culpā cecidit velut prātī ultimī flōs, praetereunte postquam tāctus arātrō est. Fūdī et Aurēlī, comitēs Catullī, sīve in extrēmōs penetrābit Indōs, lītus ut longē resonante Eōā tunditur undā, sīve in Hyrcānōs Arabāsve mollīs, seu saccās sagittiferōsve Parthōs, sīve quae septemgeminōs colōrat aequora Nīlus, sīve trāns altās gradiētur Alpēs Caesaris vīsēns monimenta magnī, Gallicum Rhēnum horribile aequor ultimōsque Britannōs, omnia haec, quaecumque feret voluntās caelitum temptāre simul parātī, pauca nūntiātē meae puellae nōn bona dicta. Cum suīs vīvat valeatque moechīs, quōs simul complexa tenet 300, nūllum amāns vērē, sed identidem omnium illī arrumpēns, nec meum respectat ut ante amōrem, quī illīus culpā cecidit velut prātī ultimī flōs, praetereunte postquam tāctus arātrō est.